Allkütuaymün pu peñi, nütrameluwayiñ kuyfi dungu chumngechilen ta Ngünechen tañi lifru mew. Fücha kuyfi mew kom chew rumeñmawidañmawürkey, ngüyürkey tañi Chaw Ngünechen. Welu feychi mew mülerkey kiñe nor wentru müngeltulu ñi Chaw Ngünechen, fey ti wentru Noe pingey. Feymew Dios feypirkeafiñ Noe: Rume lladkülen kom yafkan mew, feymew entuan ko afam kom che. Dewmayaymi kiñe füta lancha ruka. Feychi akuali ti ko kom feyentulu iñche ñi üy mew, fey konpalu tati ruka mew, fey montuay. Feymew feyentulu Noe llituy ñi küdaw. Fey ñi petu küdawün Noe, ka nütramkamekefi ñi pu che akuael fey tüfati dungu. Welu tüfati pu che feyentulayngün, ayentufi ta Noe. Wiñorakiduamlayngün, elayngün tañi yafkan. Feymew dewlu ti füta ruka, akuy ti kutrankawün antü. Feymew Ngünechen feypifi ta Noe: Tukunge tami pu yall tami dewmaelchi fücha ruka mew. Feymew ka feypingey: Nüaymi ta kom kulliñ nielu ta mongen epuke, kiñe wentru kulliñ ka kiñe domo, tukupaaymi tami dewmaelchi ruka mew. Feymew itrokom konlu engün, Ngünechen nürüfpay ta wülngiñ. Feychi mew akuy ta fücha kürüf tukumawün. Feymew tüfati pu che elefi ti fücha ruka mew, mütrümpuyngün: Noe, Noe, nülalmuiñ ta wülngiñ. Feymew Noe ta llowdunguy: Dew rumey ta medin, Chaw Ngünechen nürüfpay ta wülngiñ, iñche ta nülalayafun. Amuy ta mawün, tripapay ta lafken, kom mapu ta rekongetuy. Itrokom ti feyentunolu, kom ürfiy tati füta ko mew. Noe ka tañi pu yall, fey engün müten ta montuy tati fücha ruka mew. Fachi antü ka feliy ta mongen, Noe tañi rupamumchi antü reke. Koylatuli, weñeli, ngollili, kewatuli, ayülayngün allkütuael ta Chaw Dios tañi dungu. Ñidol Jesus ta feypi chumngey ta Noe tañi antü, küpatuali ka fey reke ta akuan. Welu Ngünechen ka kutrankafile ta wedwedke che, kutrankawelafi ta ko mew, welu kütral mew. Welu füta Chaw ayülay tañi kutrankafiel tati pu wedwed kütral mapu mew, chumngelu tañi poyeniefiel mew. Füta Chaw wüli tañi kiñen Fotüm iñchiñ taiñ yafkan mew. Chumngechi montuli tañi pu yall ta Noe kiñe fücha ruka mew, ka femngechi nieaiñ ta montun ngüpiltuliyiñ ta Ñidol Jesucristo mew. Wiñorakiduamün, elmün tamün yafkan, feymew ta nieaymün ta montun Ñidol Jesucristo mew. Üngümkülekinolmün ta rakümal ta wülngiñ, fachi antü müten ta llowfimün ta Jesucristo, feymew ta nieaymün ta montun.